Automasaje para bruxismo. Primer paso, cogemos cremita desde la mandíbula al mentón, la extendemos. Segundo paso, ponemos 4 dedos desde la mandíbula al mentón y con una intensidad media hacemos un arrastre. Tercer paso, mordemos, buscamos como una zona de bolita en la mandíbula, la buscamos y la presionamos. 10 segunditos, movilizamos y así 10 veces. Cuarto paso, localizamos la zona de sien, la zona de molestia, presionamos 10 segunditos, movilizamos y así otras 10 veces. Y luego zona de temporales, al occipital, hacemos un rascado 10 veces y con eso ya estaría.